o matou manatu, pei lava o le upu e masani ai lo tatou atunuu, ia, matao e maasiasi e pei o le tala i le malae o le Aiga Sa Malietoa, ia, ae o vaega faapea, ia, ona e le o taumateina ai latou ua manino atu ei pau lava le vaega e faigata, ia, ona ua le toe mafai ona tau mai e le Facebook po o ai tonu tagata ia e taumafai e hack ia le tatou mafutaga. Ia, ae tatou tatalo pea mo latou agaga, mo latou loto. Ia, o le mea sili na leaga, ia, o le lalafi, ia, e le faaali mai. O le Samoa ia ma lana tu faaaloalo e maualuga ai lana aganuu, o le fealoai, fealoaloai lelei. Ia, ma le talatalanoa, tu faakerisiano na, faaali mai se mea o le fiafia ai. Ia, faaali atu foi se manatu. Ia, fai se tala, fai se upu. Ia, ona manino lava lea o le mata o le vai. Ia, o le tulaga faapena o le lamalama mai mea faapea. Ia, e ua le mea e tatalo ai o lou agaga ma ina ia saoloto i noanoataga a le tiapolo o lo o filogia ai oe i se le fiafia mai i lenei auaunaga. Ia, ae a faapea na foai atu e le Atua se loto tele i lau susuga, atonu o lena e te faafogafoga mai, na e silafia lau mea na e fai. Afai o ia oe se loto tele mai le Atua, faaaoga. Sau e talanoa mai, faaali mai sou finagalo. Ioe, ia, a e manao foi i ni mea fai pele, e leai e le taliaaina foi lou finagalo. Ae tulaga na ua leva ona le tatau ona o tatou toe faaaogaina. O le fealoaloai lava, aumai avatu, ia ona manino lava lea o le mata o le vai. Avatu se matou tala e faamalie ai lou finagalo, ia ona uma lava lea. A o lou taumafai mai faapena, ia, pau lava le tulaga i ai o le tatalo lava i le Atua ina ia faamafanafana i lou agaga, ina ne i lele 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 lou agaga ma nei avega mamafa faapenei, ia, o le mea e alofa ai, ne i te i ua e lele lele e kalali, e tuu maia matou e fai si a matou tautua. Le toe tasi le minute ma ni nai sekone ta le itula e 6, tatou faaauau, ia, i le tatou polokalame o le aganuu. O le upu lena, tautai sulusulu mai le vasa. O le upu e fai i le aiga tautai i le gataifale. E tolu lava ni nai vaega e mafua ai le upu lea. Na ua manino lelei le uiga o le upu tautai, o le tagata faifaiva. E ia te ia le atamai mai le Atua, e iloa ai faitau ia matamatagi, e iloa ai faitau ia tai e ono ae lelei ai ia le faatamasoaliiga. E iloa faitau le savili e fua i le masina. O le atamai lena o le Atua na tuu i o tatou tagata i ona po ua mavae. E le tau faaaogaina ai ni computer e vaai ai po o fea le ogasami o la e tele ai ia tamaoaiga o le Atua i le gataifale. Ae faitau i le savili, o isi mea e faitau i ai le aiga tautai, o le lauamanu. E vaaia loa se mea o pepe ai se lauamanu, kuli loa i ina. E muliga foi le feeli o foe ina ua pa le tuuga o le tuuga paopao ma le tuuga vaalo i le tuuga lea o le a fai i o i le mea la e i ai le lauamanu. Faiva na o le tautai i le gataifale. Ae i ai lava la taimi e maua ai la le upu lea. Faafetai, faafetai Champ, ioe, e leaga e ua tauvalevale foi i la outou faafofogaaga ni manatu, ia, ona ua asoa foi, ua aumasina, o lea ua atoa le fia tausaga o lenei auaunaga, o lenei lava e fai. E maasiasi ai foi la lenei auaunaga i le tatou palefeagai ai. Ia, ae faafetai i le faamafanafana mai. Faafetai tele lava i lau susuga Tuisamau. Faafeiloai atu i le agaga faaaloalo i le faatasi mai o le uso ia Tamauli. Malo le soifua manuia, lau tofa soifuaina, faapea foi le afioga i le Faatonu Tuilaepa, malo foi le onosai i fita o le polokalame, aemaise foi le au mafuta. Malo, faafetai. Faafetai tele lava Tamauli e tusa ai o le mafuta mai, ia le gata foi lea, ia o le saunoaga faafeiloai e pei ona ua ou faitauina nei. Agalelei le Atua i le soifua, aemaise o taualumaga faaiu o lenei vaiaso, ia ua tatou oo manuia mai i ai. Faafetai Tamauli. O le upu la lena o le tautai, ia ua malamalama lelei lava, o le tagata e fagotaina le gataifale, sulusulu. O le sulusulu, o le upu e ave i se tagata foi lea ua pei e foliga mai ua alu le tapasa ona e i ai se mea o mamafa i le loto. Ua le popole ai lava la po o le a le ituaiga laei o lo o laeiina. O le isi lena sulusulu, ua le popole i se laei, a ia tiliola lava e faataunuu le mea lea i le loto. O le isi ituaiga sulusulu, ia, ua leai lava faalogo i ni fautuaga, a ua manao lava e faamalie le mea lea i le loto, ona teleai loa lea. E le teleai la i le momoe pe teleai i le savali, a o le faagaoioiga ma le faatamoega o mafaufauga e ala i manatu, ona fai lava lea. Se upu o se faataitaiga latalata mai, maua loa se comment e le fiafia i le loto, leai lava manatunatu foi na le o le siosiomaga o le, ae omiomi loa e alu. Se i kau lava le mea e le o malie ai i le comment lea e fai mai. Ua sulusulu lava i lagona, sulusulu lava i manatu ina ia lafo le tā. O le nati i se mea o lo o mamafa i le loto. Sulusulu. Ia, ma upu na e lua e mulimuli ai ia le atoaga o le alagaupu, mai vasa. Ia o lona uiga, o le vasa o tai i le sami loloto, le vasa loaloa. E le mafai ona e tu ai, o tua atu o le aau, se mea loloto. Ia, aua a fua la le loloto lena, ia, e oo lava i le 90, 100 futu le loloto mai luga o le surface o le sami. O lona uiga, o i ina lea e faaigoaina e tatou o le vasa. Amata atu lava i le tai papau seia paia lava tumutumu o mea e gata ai le moana ma le vasa laolao. O i ina la, tautai sulusulu mai vasa. O lona uiga, ua foi nanati mai i uta se faiva a se tautai. Aisea? Ua i ai mafuaaga ua tutupu. Mafuaaga nei e tolu. Muamua, e i le upu lena ua salifoea. Salifoea le aiga tautai. O le uiga o lena upu, ua femisaai tautai i tai. Pau lava la mea e faaaoga, o mea faigaluega e faaaoga e le gataifale. O mea maai, o matatao, o mea malo e i ai le foe, e oo lava i le, i le ki'eki'ega, i le nofoa, faaaoga. Ona i ai lea o le upu lena, ua salifoea le aiga tautai. O lona uiga o femisaai tautai i le gataifale. A tutupu la ni faalavelave, po o ai e lavevea ai, ona nati mai loa lea i uta. Sulusulu faatautai mai le vasa. Momoli mai, sulusulu mai le, ia lea o lena foi. Po o la ua sao mai se tautai, a la e tuliloa mai e nisi tautai. Ia ona fai, ona tiliola loa lea i uta i le fia, i le fia maua o se, o se mapusaga ma se mea e ola i ai. O lona uiga muamua lena. Ua i ai ni faalavelave tutupu ua femisaai le aiga tautai a o feagai ai ma faiva o le tai. Ona i ai lea o le upu lena, ua salifoea. E, e ou faalogo, e moi le mea alii na ou faalogo i ananafi. O le a lena, e faapea na salifoea alii le faiva o le aualii i ananafi. Ia pau lava la upu ia e taumatemate atu ai le tagata e fou i lana faalogo, o le faiva o le aualii ia. A o le mea la lea e igoa o le salifoea, e misi atoa. Malamalamaga lena. E moi alii na salifoea alii le faiva ananafi alii. O le uiga lena. Ua femisaai le aiga tautai i le gataifale a o feagai ma faiva o le latou faatamasoaliiga. Fatatoo, o le naunautaiga a fua i le loloto o le tofa ma le uta. Ia, malo, malo. Faafetai lava Fata i le lagolago mai. Ia atonu lava o le taoaofaiga o manatu, ia o lena tele vave tele, ia outou tama matutua. Ae faafetai, faafetai i le lagolago mai Fata, Tamauli, matua manaia tele nai alagaupu ia uso. Faafetai. Se aumai foi se mea o i ina, brother. Tamauli. Ia, manaia le fesoasoani mai a Fata. Ia, tusa o lea ua oo lava Fata i le, i le tau taoaofaiga o le tatou mataupu. O le, o le tuufaatasiga o le tofa ma le utaga, ia, i vaega loloto o le faauigaina ma le talatalaina o upu na fafatu e o tatou tama. E se le oa ma le tamaoaiga o na upu e fatu e toeaiina. Vaega muamua lena o le uiga o le upu lea o le sulusulu, tautai sulusulu mai vasa. Lona lua, o se taumafaiga i sailiga foi o uiga o upu nei, ua leva ona feagai le aiga tautai ma le faiva. Ua laitiiti mea sa tapena. O a mea na tapena? O mea e tatau ona lava tapena tapenaga o le vai. Taatia ia lava le, le taumafa latou ia aua e pei o isi lava tapenaga e tuu ane i nai ulu po o ni nai fai misiluki aua e maua lava ia le faalauini i le taimi o le faiva. Ia ona i ai lea o le aleaga. Ia ona fai lea o se, fai ai lea o le aleaga a le aiga tautai. Ae o le mea e tatau ona lava tapena, o le vai. A alu alu la le faiva ua umi na feagai pe a faapea nei la e tuli atu le igafo i o, lea na maua i le tatou faatalatalanoaga muamua. Ae faatamala le sisiga o le atumua, auā o le atu lenā e putiputi lava i ai le aiga tautai. E tatau lava ona lelei ona sisi. Ia sisi lava pau tonu lava i totonu o le liu o le vaa. Auā e i ai mea e tutupu pe a faapea e sisi ane ae le lelei ona sisi, na tali le sisi. Auā a le pau tonu la i le liu o le vaa, ae toe pau le atu i lalo, ua uma i ina le faamoemoe. O lona uiga, ua le aoga atoa le sela lea na sela mai ai uta. Ia po o gafea lava le mamao e tuli ai le lauamanu. Pei lava ona fai atu i tatou polokalame ua mavae, e laki lava pe afai o la e, e a foi e, e sau le lauamanu, e sau le igafo. Ae a faapea la o la e tuli e le lauamanu le igafo, o lona uiga, o lea foi la e tuli e le aiga tautai. E faaeteete ai lava la le sisiga o le atumua. Leaga e faapea le taofi, na ona toe pakatu ai i lalo o le atu lena, goto ma le igafo. Lena la e maua ai le upu lena, ua magoto le igafo. A faapea la e sisi le atu ae le lelei ona tali, ae toe tofu le atu i le moana sausau, ae leai ma se atu i vaa taitasi, o i ina la e salifoea ai le aiga tautai. I ina e femisaai ai. Ae a faapea la e tuli atu le igafo i o, ae toe lau, faalaukakai ane le igafo alu, ia toe liliu le kuliga alu. A, ia, ua vave ia la na uma le vai. A, a faapea la e maua ane le igafo, ua tu le igafo, ae ua toe, ua taulalata ina uma vai. Ae te i la ua, ua tamaoaiga le aiga tautai i ina, a ua vave ona toe fia feinu, e le i tō lava le fale o tautai. Ia, se aumai ia se manatu po o le a le uiga o lena mea o le tō o le fale o tautai. O i ina la e vave uma ai ia le faiva. Aisea? Ona ua galala i le fia feinu. Ia ona tautai sulusulu mai vasa loa lea o le o lona uiga o toe fai tuuga i uta. Ia, ae le o lena la le uiga o le mea. Leaga a soona fai la le foe ma soona fai le malosi, e au lava ina opeopea i le gataifale ae le i taitai ona vaai mai mauga. E lelei lava la le faapāūū ma faatili lelei le foe mo le ae. O le isi lena faauigaina o le upu, o le tautai sulusulu mai vasa. A o le vaega lona tolu e mafua ai ona maua le alagaupu lea, o le tautai sulusulu mai vasa. E ilogofie e le aiga tautai e i ai le mea lea e tupu i uta i le taliuta. Pe afai e fiu lava e feoai, e tauau lava e faaputuputu faaputuputu mai lava e pei e foliga mai e tele le lauamanu o la e vaaia, ae taunuu atu i ai ua taitasitasi ai manu i ina. Ia vaai atu foi ua putuputu mai manu i o e o atu i ai ae foliga mai faapena. Ia, e ilogofie ia e le aiga tautai. Ua fiu e feoai i le gataifale, o uiga lava na o le lauamanu, o i ina e tau mai ai, e i ai le mea la e tupu i uta. A le o se maliu, ia, po o le a lava le ituaiga faalavelave ua. Ae a faapea la o le tautai o la ua alu lava na o ia lona faiva, ia, ae tua la i ni vaega faapena, ia ona faapea e i ai le mea la e tupu i le matou aiga. Tainane ia la o se lama a se tautai e alu i le po. Fiu e tofu, fiu e sulu lalo i le oogasami na masani ai lona soifua, e le popole lava pe toe laa atu i se isi ogasami. O i nei lava e masani ona fiu e tafili saunoa ai i mea o le lauia. O a uma tulaga o tamaoaiga o le gataifale, ua masani ai le tautai. Ae oo atu i se taimi faapena ua fiu e tofu e leai se mea. Alu atu i lalo, ua le moea ia tu tetele po o vailapa. Ia, foliga mai ua na o ni, le a le upu, e maua e le sagai ane ai a le tai ma ia faaosofia moegaluaga. Ua na o moegaluaga ia e kau i ai, ae leai ni i'a. Ia ona mate loa lea o le, mate loa lea o le tautai. E i ai la le tautai o le vao lea e lama i uta i lou taigamu. Isi la na mea e asa ai faiva ma sulusulu faatautai mai ai o le vasa ia se faagatai. Tulaga na. E fiu loa le tautai e fagota, e leai se mea e maua, o lona uiga, a le o se faalavelave tuga o lo o tupu i lona aiga, o lona uiga e tuga se faalavelave o lo o tupu i lona toalua. Tapa tautalia le faatamasoaliiga a le tautai. E le natia upu Samoa. E le mili faaiuina foi upu ina i le maua le aano moni o mataupu. Aua o mea na o lea tutupu. A faapea e lagia lo tatou afioaga ua toai taunuu ai le faigamalaga a le maliu ma le oti, e maimau le taimi e sii ai se faiva. Ioe, matua maumau lava. O le malosi, e gase le malosi. E sili ai le nofo. Tusa foi pe le o se maliu a o lo o malomaloa se gasegase o po o le faifeau, po o lona faletua, o ni tamalii o le nuu o lo o apulusia tofaga ma tulaga faapena ua tigaina ni mai, e maumau foi le taimi. Seivagana la ua alu se faiva a o lo o lelei pea, o lo o toamalie lava le afioaga ma aiga taitasi. Ia ae te i ua tutupu faalavelave ni tulaga i le autaliuta, aua o igoa na, o le igoa lena e faaigoa ai ia tagata o le aiga po o tagata o le nuu lea e faatalia se faiva. O le autaliuta. Fatatoo, tautai ae Champ, ia manuia lau faasoa i le mau. Ia, faafetai, faafetai tele lava Fata e tusa ai o le fesoasoani mai. Albert Tainuu, manaia le folasaga o le mataupu, malo le soifua manuia i lau tofa Namulauulu, faafetai i le Atua o lena e manuia. Ia, agalelei le Atua i faaiuga o lenei aso ae tainane o savaliga o le weekend. Ia, ma matou te alolofa tele atu uso, faafetai le faatasi mai. Ia, o tulaga la na. A faapea lava la e alu le faiva, a o leai se mea o tupu i uta, ae te i lava ua fiu le tautai e alo i sisifo, alo i sasae, kofu atu i lalo, leai se mea. E oo i le mea na kele ai moegaluaga, putuputu ai le faisua, tau le asa le kofu atu i lalo ae lala mai le ave o le fee. Ae fiu e vaaia ni mea faapena, o lona uiga, e i ai le mea la e tupu i le taliuta. Ia, e tainane ia la o se po, ma teia gofie e le tautai a e i ai la le tautai o le laueleele la e lama i lou tainamu. Ioe. A o tulaga foi faapena, e seasea faaalia, seasea faaalia. Seivagana ua i ai ni vaega ogaoga ua tutupu mai ai. Ae o mafuaaga na e tolu e maua mai ai le tatou alagaupu lea, o le tautai sulusulu mai vasa. Ona o tulaga na. Ia, e tusa la o le vaega o se o e faaaoga tele ai ia le alagaupu lenei, o le e tele lava ina maua i le faamatafiga a ua alu alu lava le lauga uma vaega o le lauga a amata mai lava i le faatulima, uma le faatulima amata loa le lauga o folasaga, sau ai i ava, faafetai, o taeao, o paia, ia oo i le faamatafi. Ia o le faamatafi la e tele ina alu ai lenei aso ma le faamoemoe. A alu alu suaga a le vaatele ae toe taliu le uto, aua ne i tautai sulusulu mai vasa le faa... O lona uiga, ave o se faamanuiaga. Agalelei le Atua, afai foi o se faamavaega a se aiga ma ni tama fanau o le a malaga i atunuu mamao e aotauina ai le poto salalau, ia aemaise lava o le upu faapea o le a alu le tama e faasikolasipi. O upu na o faamanuiaga. Ia alii e, atalii, sau ina alu. O lelei, o leaga, na i ina. O le a matou tapuai atu, tui atu le mulipapaga e ou matua e tainane o le faifeau ma le tatou nuu. Ia, ma lo matou manatu, ia e malo le faatamasoaliiga. Sagai ane ai o le tai, ia faaosofia pea moegaluaga aua le faamoemoe ma le feagai ai ma le aotauina o le mafaufau aua le poto salalau. Ia e foi mai ma se oso taua aua nai ou matua o le a faamuli. Aua ne i alu alu faatautai sulusulu mai vasa le faamoemoe. O upu na, o le faaaogaina na o upu. Ia, o le isi lena tatou alagaupu, ia e pei ona taumafai atu i ai le sao o le siufofoga o le taeao fou. Ia, o le a tova foi foi, avatu se tatou pese lea, ia tatou sosoo ai ma le isi a tatou alagaupu. A'u Samoa e matalasi Ua siosiomia e le sami Atu maugalanu lauava Feoai fiafia o tagata. O lena sa outou faafofoga mai Samoa i le faafiafiaga a le Five Stars mo le faanofonofieina foi o outou finagalo i lenei vaega o le aso. O lea ua 27 minute tea i nei le itula e 7. Ia ua amata foi ona lalafo mai ataata o le pogisa ma le pouliuli. Ia ua tele foi ina mapu atu i aiga e sa galulue i lenei aso mai le taeao. Ia a ua amataina foi faiva ma galuega o nisi foi o lo o feagai ma tiute masani i lenei vaega o le afiafi, ia seia faamutaina i se vaega o le poana nei. A ua amata foi ona tapenapena faigalotu e pei ona masani ai i tu ma aga a le tatou atunuu. Ia, o le taimi lava o le tauafiafi, ia, o le taimi lena e faaofale uma ai, ia, ae tapena le ofoina atu o loto, ia, e faafetaia le Atua ona o lana faatautaiga ma lona puipuiina o le soifua ma le ola o feagai ai ma feau masani o le aso. Ia, o tulaga na e pei ona masani ai tatou i tauafiafi faapenei. Lea la ua matauina, ia, o le taimi tonu lava faapenei e masani ai ia lo tatou atunuu. Ia, ae o le taimi foi lenei e masani ai ona o tatou faalogo i leo logo o isi foi ekalesia. Pao i le afiafi faapenei, tasi la le mea o le ua fai si tea atu laitiiti. Ia, aua e pei e i ai le talitonuga lena o le itula e 6, e masani ai ona, aemaise lava i le Ekalesia Katoliko, e masani ai ona feiloai o latou agelo tausi, ia aua e pei e foliga mai o le faaliliuina o upu, mai i lena vaitau, ia, e pei lava la ona i ai o tatou nei Poletisano, ia ma nisi foi o Ekalesia, ia, e pei o le Mamona, ia, o le Baha'i, ia, pei lava la e tatou te faaaogaina le U, ia, pe a tau la le angel, ia, o le agelu, ia, o nai o tatou uso la le Katoliko, ia, e mulimuli le O i, o le agelo, ia, pei foi la e maua i ia Petelu, Petelu la i le faapolotisano, o le Ekalesia o le Au Paia o Aso e Gata ai, ia ma nisi foi o Ekalesia latou te faaaogaina le Tusi Paia lea e tasi. Ia, ae o nai o tatou uso Katoliko, ia o le O, Petelo, ia, o, e pe eseese lava la amataga ma faaiuga, ia, ae e moni ai lava le tala a le isi loo, ia o le falepa atoa e tasi, ioe, tulaga lava na e faapena, pe Petelu pe Petelo, ia, e ilogofie lava, ia o si toeaina foi o Pila, o le soo aioso o le tatou Faaola. Ia o tulaga la na e pei ona i ai i lenei taimi, pao loa le logo, ia e faapea, ia, o le agelu o le pope. Seasea e faalogo i, alu e ta le agelu, ioe, ia, o le a le la logo o pao? O le agelu o le pope. O upu ana. Taimi la faapenei o tau afiafi, o taimi na o le agelo, na paoa o le agelo, sa foi le tama le alo, ia lau loa le losalio. Amata. Taimi o faigalotu. Ave le faafoi le viiga i le Atua ona ua tau manuia fuafuaga sa feagai ai le folauga a le aiga mai le taeao e oo ina ifo le la i le afiafi. Ia ae faaauau pea le folauga a le siufofoga o le taeao fou, ia, mo le tatou mafutaga i lenei afiafi. O lea ua toe 29 minute ona ta lea o le itula e 8. Fogatia o Alii Laulu. Malo le soifua. Se i onosai mai lava Fogatia. I lau susuga, malo le tautua atunuu, mafuta atu i Wellington, New Zealand. Malo, faafetai. Faafetai tele lava Fogatia o Alii, ia, i le tulaga e pei ona e mafuta mai, ae tainane foi o le faafeiloai mai i lenei tautua, ia, o le agaga foi lena e faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo. Faafetai tele lava i le mafuta mai. Manuia le weekend ia te outou, tainane foi o le tapenaina o faamoemoe ma loto aua le aso Sapati, ia, a taeao ia te outou. Papaloloa, malo le soifua manuia, Ia, faafetai o lena ua tatou mafuta. Ia, alofa tele atu ia te oulua ma Sua. O lea ua toe alu i tua le makamaka pe toe lelei mai ai. O lea faatoa 27 minute talu na amata le live ma o lo o solosolo lelei mea uma. Ia, talofa e. Ia, faafetai o lena ua e, ua e toe maua mai. O le vaega lena o lo o fai ma avatu i ai se tala foi e faanofo gofieina ma faanofo lelei ai outou finagalo ia ona o tulaga o le motumotu soo o le tatou polokalame ia ona o tulaga e pei ona masani ai. Ae ua ou toe mafaufau, o le isi lava vaega e tatau foi ona o tatou ave i ai le alagaupu lea e pei ona o tatou faaleina i le taimi ua mavae. E, i lou manatu e talafeagai foi pe a tatou ave i le tulaga lea ua i ai nei ia la tatou faigamalo i Samoa. Ah. Auā sa o tatou saafi lava o le a taoto i lagotonu le sa o le folauga o le atunuu. A i ai lava se isi e faapea mai, e leai se mea o tupu. Ah. Ia, ia te oe lava ma lou finagalo. Ah. A o le mea moni lava, o lea ua tautai sulusulu mai vasa finagalo o le atunuu ona o le opuina o le faatautaiga o upufai o le tatou atunuu e ona taitai o lo o i ai. Tulaga lena. Ua le atutolu la mafuaaga e tupuga mai ai le upu. Ia, ae tatou faia ia le kala foi tolu ni, tolu ni tolu, ia, ua ova ma le 303 mafuaaga ua tutupu ai le tautai sulusulu mai vasa o le folauga a le atunuu i nei ona po. A manatu foi ai, o le taimi muamua lea ua ou maua ai ia se feteenaiga o manatu o tagata i le taotoga o le tatou Malo i nei ona po. E atagia mai ai, ua vaeluaina ia le tatou atunuu i manatu i le taitaiga o le atunuu i nei aso. Ua tautai sulusulu mai vasa le tofa ma le faautaga, ona e le o maopoopo. O la e faapea mai e lelei ua fafatu fua o tala ma le faikakala ma le faatupu o manatu, tala sese ma... Ia, ou te le mailoa po o fea... Ai lava seiloga e tailo i sou finagalo. Ae o le mea moni lava e le o taoto i lagotonu. O le isi upu lele na e masani lava ona o le tautai ae, lea na faamanatu mai nei e Fata. Ia o lona uiga, ua uma le faiva. Ua ae i fanua le faatamasoaliiga a le au tautai. Ua foi i uta. Ua mapu mai faiva o le gataifale. E isi upu na ua sili ofe le aiga tautai. Ua ae i fanua le faatamasoaliiga, ma ua ae i tuasivi faiva o manusina. Upu ga. Tautai ae. O lona uiga, uma ua le toe faia le faiva. E oo lava i lou matutua e o e fao kuikui. Sau loa i uka ma luuga o le gataifale ma ua manuia ua tele ina ma tele tuitui, ia tautai ae. Ioe. La e faaopeopea foi i gakaiga i lou matutua aua e aua ne i outou faapea e sese le tala soifuaina lea e fai. Oi kuisea. E faapei la na fai le sea? Ah. Ia, o tatou uma ou te iloga e i ai lava nai tagata e le taumafasea, a, ae pei lava o le toatele lava, o le vaisu lea a isi tagata. Ia, ae e kalapepelo fua le au kuisea. A, a o le faiga lena o le latou sea, manatua foi la, ua utufagu. A, e pei e faigata la le mea sa i ai i taimi ua mavae, e le tafasia foi nale ia le sea. Aisea? Leaga e uma lava na mimilo pe tatau i lalo, ona toe tiai lea. Aisea? Aisea e toe togi ai i le sami? Leaga e toe ola. Ah. E toe tupu mai. E toe faatupu e le Atua mea na ia foafoaina. Ia toe atu foi lea o loo matua toe tui mea, toe tui mai. Ah. A o faga, faiga la a nai teiniti i aso nei, a, e vave ai la, leaga o lea ua faaaoga ia mea o fagu, a, ia, o fai la si tele o le, ae e pei lava o le fagu Coca-Cola foi lea. Ia ona le miloa lea agai i se apa foi lea fuafua na o le aiga. Ia ae ua mimiki. A, ioe, mimiki lea ina ia faigofie ona alu i totonu o le pu o le fagu. Ia toe feula lea i totonu. E kalapepelo fua la le au tuisea ia i le maketi. O le faiga lena o le latou sea. A, e vave. A, ina ia tele ni fagusea e maua, ae oo i le maketi manu e le i po. A, faiva o le gataifale. Ae leai lava ma se isi o tatou o mai ai. A, ioe. Meaalofa le Atua. A i ai se isi e masalosalo i lau tala lena, ia, vaai lava po o ai nuu ia e toatele le au faatausea i le maketi, ia ona o lea e matamata lelei lava i ai. E mimiki. Ia ona faaputu lea o le nuu, ona aumai lea o le toe lua i ai i totonu. E le se tala fatu le tala a soifuaina lea e fai. Leaga e tele ina ou faalilia ai nai lou matutua faatuse i la aso. Le susuga ou te mai i lou sua outou. Ioe. Tautai ae e oo i le aukusea. Po o le a lava le ituaiga faiva e fai i le gataifale, e ae mai loa i uta ua uma le faiva, o upu na. Faafeiloai ai. Ia tautai ae, pe tamalii, pe faletua, po o le a lava, o le upu lava lena. E le faapea e te faalogo atu ua ae mai le faiva o le tamalii o le nuu. Lau Afioga i le, lau Afioga i le Sao, tautai ae. E le tau teuteua faapena upu o le va nonofo ai. O lena, e kali mai lava i le tali foi a ua tapena e le Atua e tuu i le loto o le tagata Samoa, ia, e tali ai upu o lana gagana ma la tamauli, malo le foe, manaia le polokalame, aue, e pei lava o le gā alii tamauli, ia malo. O le isi a tatou ua faatulauniu tautai o le fua. Ua faatulauniu tautai o le fua. Na le uiga o lea upu, faatulauniu. O lona uiga, a alu se faiva i tai, e fai se taga launiu. A i ai se mea o le sami e ono tumau ai le launiu. Lea foi la ua mafuta mai le loomatua o lenei aiga. Ia, manuia le auaunaga. Faamolemole le pese a tupulaga Aana, tulai mai, Paivania Toloa. Ia, o le a tapena. Ia ai lava o le vii o si outou afioaga. Ia, lelei o le a faapena ona fai. Ae o tatou upu na, o le a se manatu i ai? E alu le tautai ma le folauga, ma le faiva lea ua, ma ni taga launiu e ave i tai. Ae o fea foi o le sami e ono tu ai se launiu? Pe afai o le sao lea, fua i upu, le mafua ai ona fai le alagaupu lenei. O le a foi le alagaupu o le fai mai, ua faatulauniu tautai o le fua. Ia, Papaloloa Mary Collins, oi sole, o lona uiga o fagusea ia e faatau i Samoa, e faapena ona fai, lau fetalaiga soifua. Ua ala nga le leva galu ese ma Samoa. Ah. Uma ona ou fai atu Papaloloa, ou te le avatua ni tala ole. Ioe. Ou te le avatua ni tala ole. Leaga e o lau amio, a soo i le atunuu, e tele a, ia a o, o ta tagofia foi le ava. Ah. E tele a ina ou inu i le po o le Aso Faraile. Ah, vaeane lava le faafofogaaga Samoa. Ia o lena la inuga, ia pei se inu foi lea ua mapu mai feau. Seivagana la ou te faigaluega i le Aso Toonai, pe i ai sau galuega ou te alu ai i le Aso Toonai. Ia, ona mautinoa lea, ia tuu ia la sina fagu se i inu mai pe a, ae ou le sao Aso Faraile. O lau breakfast la i le taeao o le Aso Toonai, ou te usu i le maketi. E i ai lava nai au uo tuisea. O le a ou le taua atu lava igoa o nai au uo o lo o matutua, aemaise o afioaga e omai ai. E tele lava la ina matou tausua i le tulaga lea. A ou lalaua nei le, ioe, e mau te toea ia, ae manogi lava i lau ai. Ioe, pei lava ona ou fai atu. E le faapea ou te ala ifo loa i le taeao, po o se koko alaisa, po o le a se... E leai e breakfast lava i le, i le fagusea. Pau lava. Mea sa ou masani ai. E tele lava la ina fautua mai nai tinā. Sole, aumai se mea aano le iga'i ai, vaeane le faafofogaaga Samoa. O sau mataupu ou te nofonofo lava, e le o i luga o le, o le laulau, ua iloa lava nai lou matua. Ke lako ae se'i mai totonu o ato. Mai ia fagusea ia. Ia, e ave fae e, e le faapea la ua avea le matou masani ma nai tinā, ma mea e ave fua ai nai au menti. Leai. E totogi lava. Ia, a o lena. Ia, matou talatalanoa lava lea ma ou ula i ai, ia, ma mikimiki lava si au fagusea le isi fagulea, ia lua. A faapea la e ua tele foi le ava i le po o le Aso Faraile, seiloga e uma le lua na ia faataulaalaa atu i mailo faalifoufi foi po o le faalifuulu. E faalemanogi lelei la se talo i le aiga o le sea lea. Kama ulu. Ioe. Ulu faalifu. Ia, o nai mea na e feagai ma lota tino. E eseese lava tagata ma o latou maoi. Ae e, o le a ou le avatua se tala i te i ua e, e, e ausuati faafuasei foi i na papalolo pe afai kamafasea. Ia, a o tulaga na. Ia, ae le faapea, e manogi lava i le tatou, i le tatou tofo. O vaega na, aua a fai lelei lava tatou sea e nai tinā o le tatou aiga pe a, ia e vaai lava se mea foi lele e kakau lelei i ai le fagusea. Ia, mea la na, ia, i te i ua le malilie. Ae o upu na e faaaoga, ae mai loa le faigasea, kauga, le kuigasea, kaukoi ae. Ioe. A o le tatou alagaupu la lea ua sosoo ai, a, ua faatulauniu, a, tautai o le fua. Ae mai la i ai sou finagalo. E ave se kaga launiu i tai. A, le uiga o mea, pe a tuu lava i uiga o upu. A faapea foi e ave le kaga launiu, e faafefea ona faatu le launiu? A, lea e amata ai, ua faatu launiu le fua. A, e faafefea ona tu mau le, ma, ma sao i luga le tu a le launiu i tai i le sami? A, Ia, a faapea e i ai sina au faasoa, ia, la faatali atu la, ia ae alo mai loa la o le tatou pese o le a sosoo ai e tova ai foi foe o le tatou, ia o pese na talosagaina ia e le tamaitai ia Losa Usi mai le fafo. Siufofoga matagofie lena o le susuga ia Vani Atuoloa, ia ma pese lena e faatatau i tupulaga o na foi itumalo tautaua o le atunuu. Ua toe 9 nei minute ona ta lea o le itula e 8. Ia, lea ua vaai atu, ia ua toe 9 minute o lo o totoe o le tatou polokalame. Ia, a o le a faapuupuu atu ia le faamatalaina o lea upu. Ua faatulauniu tautai o le fua. O lau niu, e le o ni launiu ia e maua i luga o le niu. E pei o le tauga lena o ofe fagota a le tautai. Mataulia foi e i ai ofe e lua, ia pe fia lava ofe, e nisi tautai e pei o aso anamua o tulaga e faatutu ai ofe, ia e faalagolago lava i le fale, ka se ofe. O O le ofe la lena e tau o le ofe loa. Ma le ofe puupuu e tau o le matila. O lona uiga, a tau fai faatuofe la ia, ua aaiga le mafua. Ua maua ai loa la le alagaupu na ua puea faatasi le, ma, le matila ma le ofe loa. O lona uiga, ua le gata loa na o le ofe tele ma le, po o le ofe umi e, a le tautai o lo o faaaoga, auā e le toe tau sasalua se, se ofe umi o lea ua lakalaka mai ia le mea ua i ai le, le, le mafua ma le, ma le gafo. O lona uiga ua tatau foi la ona faaaoga le ofe puupuu ina ia vave, o le, tonu, o le mea tonu lava lena o le taufai ua faatulauniu ia, ia na vaai loa lea i ai. Ia, ua atoatele lava la le fuavaa, le aiga tautai, ia le manaia o le tilotilo atu, ua na o le taufai kumukumu, ua na o ofe lava le vaai i ai. Ua pei lava la se, faa, se faaputuga launiu foi lele e te vaai atu la e faatutu mai. Pei lau vaai i ofe fagota a le tautai, o ni launiu foi lea ua tutu faatasi mai. E matautia ia, ioe. A faaaoga la, e taaofai ai paia ma mamalu o potopoto i se tauaofiaga o lo o fai. O le taeao manino ma le taeao totoa. O lea ua aofaga ai potopoto le paia ma le mamalu o le i le tupua ma le laoai. O lea ua tau fai faatulauniu le, le fua, ia, o le faaaogaina lena upu, e faaaoga i le taimi o folasaga o paia i totonu o le Maota. Ia, o le faanatinati atu lena o le faamalamalamaga o lea foi alagaupu a le tatou atunuu. Ia, aua lava foi le fesoasoani a o se faamanatu a le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou i lenei vaega o le afiafi, ia e tusa ai o tatou tofi, o a tatou measina ina ia aua ne i tofatu i moanaina. A o le tatou taimi lenei Samoa e toe putiputi ai nai taua ia o le aganuu na foai mai e le Atua e ala i o tatou tofi, ia, ma manu a o i ai o tatou taimi. A o le tatou polokalame lena o le saafi o le faioa mo lenei aso. Ia, ae o le a ta atu foi le tatou pese lea, ia ae maea, ia ona fai atu lea o se matou tala e tusa ai o le tatou mafutaga i lenei po. Sa. Faafiafia atu pea le afioga ia Faanana Jerome Gray, ia ua i ai le manatu, ia, ona e le o toe tele se tatou taimi o lo o totoe, ona faapea ai lea o so matou tala i lenei vaega o lo tatou palefeagai ai i le auaunaga a lou fale ualesi o le siufofoga o le taeao fou Samoa e, ia, e tele lava le fia pese, fia auauna, fia tautua pea pe o lo outou mamalu, ia, ae ona e, o taimi faatupulagaina, ia, ina ne i faaletonu ai la tatou mafutaga i lenei aso, ae o le a seu i fanua lo matou sa. Ae matou te le tuua le nofoa e le itiiti le agaga faafetai i le Atua, ona o lenei aso ma le tatou mafutaga. E ui lava foi ina i ai nai faaletonu, ia, ae o le agaga maualuga lava ma le manatu, ia, sa outou onosaiina, ia, ma lava papale, ia, e tusa ai o faaletonu masani, ia, e pei ona i ai pea e o lo o taumafai e lamalama mai, ia ma tau faaleaga mai i lenei auaunaga. Le agaga faafetai, ia ona o ia vaega e pei ona outou onosaia ai ia le motumotu soo o le tatou mafutaga. Ia ae le gata la i lea, ia matou te faamalulu atu foi Samoa. O le a sau faafofogaaga ua le taulaulu i sa matou faaletonu ma so matou aleu, ia matou te faamaualalo atu, ia mo matou faaoloolomaau atu, fale ia i le fale o le Atua lo outou finagalo e magalo ai so matou le atoatoa. Tatalo pea i le Atua ina ia to mai manuia, ia aua lo outou fitaituga, ia i faiva eseese o lo o alo i ai. Ia tainane foi, ia o le faaiuga o lenei vaiaso, ina ia aulia e Samoa, Ausetalia, Niu Sila, o nisi vaega o Eulopa, ia, ia le Aso Sa paia o le Atua a taeao, ia, aua lava foi le tapenaina o agaga ma faamoemoe, ia, e faafofoga, ia, ma teufatu ai upu folafola a lo tatou Atua. E tainane foi o le folauga i lenei atunuu, ia, ma se tasi vaega o le tatou atunuu i Samoa, ia, ina ia malutia e aao agalelei, faiva ma feau faaiu o lenei vaiaso, maua se weekend filemu. A o le aso, a maea feau, a tulaga uma o lenei aso, le itula o le po ananei, lalafo ia tino i tofaga ma moega, aualiitia e le Atua outou malologa, ina ia faatumauina lo outou soifua mo le taeao a taeao, foliga pea ia te ia, ia aemaise foi o le tatou vivii pea i lo tatou Atua e le aunoa. A o lenei po, ia, o outou auauna lenei o soifuaina se fesoasoa faatasi ma le tatou inisinia, Afioga i le Faatonu, Susuga i le Aoao ia Tuilaepa Sua, faafetai Sua, ma te faatofa atu Samoa, soifua ma ia manuia lenei po. Ia. for a ball.